Salam tabi basa semua, sehari tu begulai enggau aku Priscilla John ba Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Kitai lanjur ngagai isi berita. Opis Meteorologi Malaysia mansutka gerah sentang ujan ke deka bangat nyadi di Sarawak enggau Sabah nyentuk ke Hari Empat tu iya nya 14 Januari. Met Malaysia dalam siti penerang madahka, ujan bangat dipelabaka deka nyadi di Sarawak ti ngaul pelilih Kuching, Serian, Samarahan, Sri Aman, Betong, Sarikei, Sibu enggau Mukah. Gerah ke sama mega dipansutka di Sabah ti ngaul kandang menua pesisir di Kuala Penyu, Beaufort enggau Tambunan, Pantai Barat sereta Labuan. Penusah tanah tusur nyadi di Bau. Tu ngujungka jalai entara Kampung Suba Bandar enggau Kampung Grogo Bau jai berindik ari ujan ke bangat nyadi kenyau Hari Dua. Berindik enggau nya semina siti lorong aja ulih ditengah lalu pekara tu diripotka pengani ti diau di kampung nya Urung pukul 8 pagi tadi nengah Facebook lalu udah dikerembai dalam media rama. Pengguna jalai alun dipinta seruran bejejaga sereta matau gaya jalai enggau anang laju bebai ke kerita nengah jalai nya. Opis bekuasa diripotka bisi ba palan nya bagi matau sebarang penyadi tanah tusur enggau sukut pengelikun mega udah diambi. Tanah tusur nyadi ba sebuah lorong di Kampung Gersik lalu bisi sebuah kerita tepawah ba penyadi endur nya maya pagi tadi. Nitihka penerang, penusah nya nyadi malam tadi ke alai deriba kerita ke ngundan dua iku orang tambang maya ti nengah jalai nya. Taja pia, sida mujur nyelamatka diri lebuh ngasaika tanah nya deka tusur. Lalu nadai sebarang baka diripotka nyadi. Nangkan ke nya, mensia mayuh dilalau ngambika bejejimat lebuh ngena rurung nya. Enam genturung pendiau di Bintulu kena ampuh bah kenyau lemai kemari berindik ari fenomena ai pasang besai. Pemadah Sekretariat Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Nengeri enggau Mantu Pelilih Bintulu madahka enam genturung pendiau di Kampung Kuala Tatau, Kampung Baru, Kampung Jepak, Kampung Kemunting, Kampung Sinong enggau Rumah Layang di Sungai Mas. Ko iya, maya diatu ampuh bah nyadi ba enam buah genturung pendiau agi ba tikas ke likun ti enda ibuh mindahka peranak. Nitihka penerang, fenomena ai pasang besai nya ngujungka sekeda kandang endur ba pasar lama Bintulu ditiki ai nyentuk 0.5 meter. Berindik ari ujan bangat ti enda ngenentu kenyau lemai kemari udah ngujungka sekeda kandang mengeri di Kuching kena ampuh bah. Ngambi penerang ari Sarawak Edition, ditemu lorong 10 di Jalai Tabuan Dayak Kuching udah ditiki ai lalu nangkan ke nya, kandang endur ke bukai kena ampuh bah iya nya Lintang Park, Batu Lintang, Setapuk, Batu Kawah, kandang mengeri Kuching enggau Kampung Pulau Ulu enggau ke bukai. Palan Peresa Covid-19 Pandu Laju keterubah di mengeri Sibu dibuka berengkah sehari tu. Tuju nya dikena mantu nampung operasyen ba tiga palan peresa ke udah bisi di pelilih nya. Ngambi riput ari Bernama, palan baru nya ba Bengunan Pustaka Negeri Sarawak ti beoperasyen tetiap Hari Satu nyentuk Hari Enam, berengkah ari pukul 8 pagi nyentuk 4 lemai lalu nadai chas diberi. Ku Menteri Muda Pengawa Berumah enggau Pengerai Mensia Mayuh Sarawak, Doktor Annuar Rapiee madah, temu janji mega enda ibuh digaga lalu mensia mayuh ulih datai terus beperesa. Tiga palan peresa ke udah bisi sebedau tu iya nya ba Klinik Pengerai Lanang, Klinik Pengerai Sibu Jaya, enggau Stadium Tetutup Sibu ke udah dibuka kenyau ari 10 Januari ke udah. Nangkan ke nya, ungkus beperesa ba empat palan nya dipelanja penuh perintah nengeri. Ku Doktor Annuar madah agi, naka diatu bisi 4,000 iku udah bejalaika peresa Covid 19 ba ketetiga palan nya. Berindik enggau nya, iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Nangka minta mensia mayuh ke bisi simptom tauka kontak semak ngagai pesakit Covid 19 ngambi peluang tu beperesa ngagai palan ke udah disedia. Mensia mayuh dilalau ngambi ke madam suis besai karan ba rumah lebuh betapi enggau penusah ampuh bah. Lalau nya dipadahka Sarawak Energy Berhad, SEB. Ejinsi ke nyediaka kuasa karan di nengeri tu mega nangkan pelanggan sida ngambi mindahka perengka karan ngagai endur ke lebih tinggi. SEB ba dalam siti penerang maya Hari Dua madahka, deka matau gaya di Sarawak lebih likun laban Opis Meteorologi Malaysia melabaka sekeda pelilih di negeri tu deka napi angin ke balat enggau ujan bangat. Tu ulih ngujungka penusah ampuh bah nyadi ba sekeda kandang endur ke baruh sereta mudah ditiki ai. Beduduk enggau nya, dikena nentuka pengelikun mensia mayuh ari karan ke tau nyawa, SEB deka nutup bekal kuasa ke substesyen enggau perengkaguna bukai ti nadai notis. Tebal agi, enti sema penusah empebah nyadi tauka tikas ai niki ke disadang tau meri penusah. Nangkan ke nya, mensia mayuh terus ditangkan seruran bejimat lebuh ujan bangat tauka tikas ai majak niki. Sida mega ulih ngangauka pekereja karan ke berejister enggau serikat Sesco meresa sambung karan ba dalam rumah tauka bengunan sebedau muka suis besai. Berita nya tadi dikena ngujungka Berita Iban TVS baka ke pagi tu. Aku Priscilla John madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.